В каких районах этнической Бурятии мы побывали в 2025 году? Год мы начали с Нукутского района. Тиигээд, хүндэтэ нүхэд, манай Онгын голтой һайнаар танилсаял даа. Побывали на Ольхоне. Ойхон газарнай баян. Ойхоной зон ухаатай. В Аларском районе. Мүнөөдэр хоёр сэргээтэй Аларта ябахабди. Урагшаа! Погостили в Ангарске. Аялгаар һайхан дуунуудта. В Эхирит-Булагатском районе. Сайн байна, хүндэтэ нүхэд, бидэ мүнөө Олэй ГТЛ-дэ ерээд байнабди. В Одинске. Мүнөө Одинск нютагта ерээд байнабди. В Баяндаевском районе. Бидэ мүнөө Баяндайн аймагай Хандагай гэжэ айлда ерээд байнабди. В Кабанском районе. Хүүрээ хэлсэжэ, зугаа зугаалдажа, һайнаар танилсахамнай. И, конечно, мы побывали в самой западной точке этнической Бурятии, в селе Кушун Нижнеудинского района Иркутской области, на границе с Красноярским краем. Я увижу синий нос. Би хүхэ хамар харахаб. Би хүхэ хамар харахаб. Эжы хүбүүмнай уже ондоо гаража, һургуулида, ехэ баяртай гэртээ ошоод. Зай, һайн даа. Бидэ баһа танаараа танилсаһандаа баһа ехэ баяртай байнабди. Тиигээд манай Улаан-Үдэдэ ерээрэгты, зай гү? Яа. Зай. За. За.